Isai bung 53. Jehova thuakna. I thugen uh kuan a gingta a, Toupa khut kua kiangah ahia a kihil? Ama ah thilpo nou tak bangin amah lah a dawnkhia a, leikeu apan zung bangin a khangkhia hi. Piandan hoihna leh mel kilawmna himhim a nei kei a, amah i muh un amah i deihna ding un a kilawmna himhim a om kei hi. Amah mihing muhsit leh deihlouh in a om a, dahnate nei mi leh natna thei mi ahi a, amah laka i mai uh sel bang i hi ua, muhsit in a om a, enla amah i ngaisang tuan kei uhi. Aman i natnate pua in i dahnate leng a pua ngei a, himahleh en bel dahna khu Pathian vuak hihgenthei in i bawl ngal ua. Ahihhangin i tatleknate ziakin amah liam in a om a, i thilumlouhnate ziakin vuak situp in a om. I lungmuanna dingin a tungah sawina a kia a, vuakna golhte a hihdam in a om ta hi. I vek un belam bangin vang i vak mang ua, eimah lampi tuam chiat uah i pial ta uh. Toupan amah tungah i vek ua thulimlouhna a ngata hi. Amah a nuaisiah in a om a, himahleh a kingainiam a, a kam a ka kei, belamnou goh ding a pi uh bang leh belam mulmet mite ma a a dai dide bang mai in ahi, a kam a ka kei hi. Nuaisiahna leh vaihawmna a lak mangin a om a, a dam tonpihten houh kuan ahia, mihing gam akipan hihman a a om ngaihtuah mahmah. Ka mite tatlekna ziaka dahna khu ahi, huan hiam gam ahi ngei kei a, a kam a zekhemna om kei mahleh, a han migiloute kiangah a sehsak ua, a sih nungin mihausa kiangah a om hi. Toupan amah vuak situp a ut him ahi. A dahsakte a ngei, a dahsak ta ngei a, a hinna khelhna adia thillat dingin, ding a na zat peuhmah chiangin, a chisuan a mu ta ding a, a damsung nite a sausak ding. Toupa deihlam a khut ah lohching in a om ding hi. A kha nauvei gim gah a mu ding a, a lungkim ta ding. Ka sikha diktattak in a theihna in mi tampi'n siam a tang ding ua, a thulimlouhnate uh a puaksak ding. Huaiziakin miliante tantuan amah ka hawm ding a, gallak sumte aman mihatte a hawm sam ding hi. A hinna pen sikhop hial a, a sun buak a, tatlekte laka simtel a a om ziakin, himahleh mi tampi khelhna a pua a, talekte a thumsak hi.